זאגט נאך אין סלאנים אז ס'איז געווען דער דברי שמואל האט געהאט א גבאי רבי ישראל זלמן, און ער האט דערציילט אז דער דברי שמואל האט אמאל צוגערופן א אינגערמאן איינער פון איינער פון די חברה וואס איז געווען זייער דוחק בפרנסה, ער איז געווען זייער דוחק, ער רופט אים צו און דער רבי האט אים געזאגט, דברי שמואל זאגט אים, דארף וויכטיג א 200 רובל, דער רבי דארף 200 רובל איבערגעדרייט די וועלט, הלוואות מיט מתנות געשנארט, חוסך געווען מטה לחמו, דער רבי דארף צו, האט אים געברענגט 200 רובל. דער אריבער צוויי יאר, דער רבי רופט אים נאכאמאל די זעלבע בקשה, איך דארף וויכטיג 200 רובל. נישט געוואוסט וואס דער רבי פארלייגט פונקט אויף אים, פונקט אויף אים, דער גביר האט נישט קיין געלט צו עסן, ער האט איבערגעדרייט די וועלט, נישט קיין שנאר, דער רבי דארף, חוסך געווען מטה לחמו, הלוואות אויף תשלומים, און חוסך, און האט געברענגט 200. אריבער צוויי יאר, און ער האט נאכאמאל אים געבעטן, איך דארף וויכטיג 200 רובל אויב דו קענסט מיר שאפן. און ער האט אויך ווייטער איבערגעדרייט די וועלט, ווייסט דאך א רבי בעט און שוין. 200 רובל. אריבער אפאר יאר האט ער געזאגט, איז דער זעלבער איד אריינגעלאפן צום רבי'ן און געוויינט, רבי, ער זאגט זיין טאכטער איז עלטער געווארן, און מען מוז מאכן א שידוך אבער מען קען נישט הערן קיין שידוכים ווייל ס'איז נישטא קיין געלט, מען קען נישט מאכן קיין שידוך ווייל ס'איז נישטא קיין געלט. האט רבי שמעון געזאגט, איין מינוט, איין מינוט, איך האב פאר דיר אוועקגעלייגט געלט אין די זייט, איך האב געשפארט פאר דיר געלט, ארויסגענומען די 600 רובל, גיי מאך חתונה געזונטערהייט. וואס איז דא געווען? דער דברי שמואל האט געוואוסט אז יבוא יום דער מענטש וועט דארפן חתונה מאכן און זיין דארטן ביטער כמו גאל ווייל ער האט דאך נישט אויף שבת צו מאכן, וויאזוי וועט ער חתונה מאכן? איז ער געגאנגען האט די גאנצע צייט געשפארט פון אים, האט געוואוסט אז דו ביסט א פאר אים מיט פארן רב מיט אלצדינג, גיב ער אים, דאס איז עד כאן המעשה, די זעלבע זאך מענטש גייט אריבער אמאל א שוועריקייט און ער ווייסט נישט, דער רבונו של עולם זעט וואס ס'דארף, עס קומט עפעס א זמן וואס ער וועט עס דארפן, נעמט ער דעם עגמת נפש לייגט עס אריין, דאס איז אלעס געשפארטע דארטן, מען לייגט אריין די עגמת נפש'לעך אין מ, ווייל ווען א מענטש דארף א ישועה, טראכט דאס אלץ און גיט א ברענג די ישועה פארן מענטשן, אונז קען מען דאך נישט קיין חשבונות שמים, ער ווייסט נאר נישט פארוואס פונקט פון מיר נעמט ער די 200 רובל, פארוואס נאר ער דארף דא אריבערגיין די מוטשעריי, דער מענטש לייגט אריין א חסכון, פארשטיי, כאפסט? בלייבט אריין דארטן א ער שפארט דער צופה מביט עד סוף כל הדורות ער זעט דאך פון אויבן נגדו כל תעלומות ער ווייסט ווען די מענטשן דארפן עפעס גרויסע זכותים און דארפן גרויסע צו אים ראטעווען צו וואס צו משפיע זיין אויף אים עפעס א שווער גייט ער אריבער די שוועריקייט גייט אריין אין קופת חסכון און פונקט ווי דער חסיד דארטן פון דברי שמואל האט אין איין מינוט געהאט א תירוץ אויף אלע קשיות, ער האט געפרעגט אלע יארן אבער די 200, 200, 200, וואס וואס וויל ער פון מיר? איין מינוט האט ער געהאט א תירוץ אויף אלע קשיות, אזוי אויך יבוא יום, וועסט נאך זען, וועסט נאך זען אז מען מיינט נאר דיין טובה, די אלע שוועריקייטן איז נאר דיין טובה און נישט עפעס אנדערש. אבער איך מיין נאך עפעס א נקודה, דער דברי שמואל האט אים געבעטן ווייל ער האט געוואוסט ער איז א חסיד און ער וועט אים עס ברענגען. דער רבונו של עולם מאכט נישט מנסה א מענטש און ער לייגט נישט אריין קיין נאך א מענטש וואס ער ווייסט אז ער וועט זיך קענען האלטן מיטן נסיון. נאר מיט אמונה און נאכאמאל אמונה, אמונה אין בורא עולמים.